Ta sjun Salmos 9, bin nax yutsil chajpanel yu'un Dios. Jich ya yal te sjun Diose. Kajwal, ya jk'an kalbet yutsilal ak'oplal ta spisil ko'tan. Sok ya jk'an kalbey sk'oplal te jchajp a'teliletik awu'une. Mero toyolat ta yalel atukel. Ya me x-awonon ta skaj te nojel sbujts' ko'tan ya ka'ye. Ya jk'an jk'ajintaybat abiil ta k'ayoj. Te jkontrotak ya xlok'ik ta anel ta atojol. Ya me xyalik sok ya me xlajik. Ja'at te toj ya awa'iy chajpanwanej, nakalatix ta amuk'ul naktijib ta achajpanbelon. La akomix te mach'atik ma'yuk ta atojole. La ajinix te mach'atik amenike. La atupbey sna'jibal ta jk'axel ta sbajtel k'inal. Te jkontro lajemix, laj sok te lumetik yu'unike. Ja'at la ajin atukel. Ma'yuk bay jil sna'jibal te lumetik nijtebuk. Ma'yuk bay jil sna'jibal te lumetike nijtebuk. Ja'uk me to te Kajwaltik muk' ajwalil sbajtel k'inal stukel. Chapalix smuk'ul naktijib yu'un chajpanwanej. Toj me ya xchajpan ta spamal te balumilale. Toj me ya yalbey sk'oplal jujupam lum. Te Kajwaltik ya me skanantay te mach'atik tenbilik ta uts'inele. Te k'alal ay swokolik ya me skanantay. Kajwal, ja' smuk'linejat yo'tanik te mach'atik ya sna'bat abae. Ma'yuk bay ya apijtes te mach'atik ya sleate. K'ajintaya ta k'ayoj te Kajwaltik te yak ta mantal ta Sión. Albeya ya'iy spisil lumetik te bila spasoje. Dios ya sna' te mach'atik ya smel yo'tanike. Ma ba ya xch'ay ta yo'tan yu'un te yajkanike. Sok ya yak'bey castigo te mach'atik ya x-uts'inwanike. Kajwal, na'bon me yo'bolil jba. Ila me awil te bit'il ya yak'bonik jwokol te mach'atik ya slaban o'tantayon. Lok'esawon ta yochibal te lajele. Ja' yu'un ta bay yochibal sts'ajkul Jerusalén, tey me ya kalbey spisil lum te atukel ayat ta alel wokole. Te melel bin nax ko'tan yu'un te la akoltayonixe. Te mach'atik ma'yuk ta stojol Dios, ja' nix ya x-ochik a ta bay te syakike. Ja' nix ya xyakbot yakanik yu'un te ch'ajan te muken ay yu'unike. Te Kajwaltik la yak' sba ta na'el te bit'il ya'iyojix chajpanwanej ta stojolik. Te mach'a amen chukul ya xjil, ja' nix te syak xchajpanej stukele. Te mach'atik amenik sok te ma'yukik ta stojol Dios, ja' nix te mach'atik ya xch'ay ta yo'tanik te Diose. Ya me xlajinot ta jk'axel yu'un te yip te lajele. Te mach'atik me'baetik ma jk'axeluk ch'aybil ta o'tanil. Sok ma jk'axeluk ya xch'ay te bila yakalik ta smaliyele. Jajchan Kajwal, ma me lekuk awo'tan yu'un te toybail yu'un te ants winiketike. Te mach'atik ma'yuk ta atojole, albeya ta jamal te amen te ya'telike. Kajwal, ak'beya xiwel ta yo'tanik. Ak'beya sna'ik te ch'ich' bak'et naxe.